Yalnız kalmak ilk başta korkutucu gelebilir. Bazen yalnızlık ürkütücü gelir, kendi düşüncelerini duymaya alışkın olmadığında. Dış dünyanın gürültüsü dindiğinde, nihayet kendi düşüncelerini daha net duymak mümkün olur. Zamanla yalnız kalmak korkulacak bir şey olmaktan çıkıp insanın kendisiyle dinlenebileceği huzurlu bir yer gibi gelmeye başlıyor. Bazen huzur içimde sessizce yaşar. Ve yalkta kendimle oturmayı öğrenmek nazik bir yuva gibi oldu.